Drone pangjarpo, hapu arlo an di nangpaklangpo di. Lasi ya, ta dolo. Amonit na sinda hello ya. Hello ya. Sarpi hai. Kelang lo, lang mepik de, tenang e. Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel MST Vlogs. To pini asin abangke guys, pini abangke KYF mate 50 years Golden Jubilee, pini abangke 12 lo, ke kechengsi arni. Pini abangke reception lo, rong ketong abangke penap 13 arni abangsi. Kadokave tong pondon abangke itum daksi dolo yo, clock tower mane, adon duri thengno gate hadi daksi dolo non abangke. Lasi kadokave ta nanglang non pini abang itum YouTuber atum an chetong pi alo, lasi nangpaklangpo komatsi YouTuber si doma. Lasi kadokave ta nang non abangke nanglang non cheng cheng video ta. Lasi non abang, arlo do ta don itum, arlo abangke tame non dak gate along abang video bole nang jalo si. Ada hello, clock tower ke lasi kadokave nanglang non pu do abangke adon duri do. Lasi kadokave nanglang non, non dambomlo, lasi kadokave ta kecheng ngejo nanglang non, non arlo duklang lasi. Non puno thusi dampo itum yo. Lasi nanglang non kadokave ta la hello, clock tower ke. Si guys, non abangke arlo kelutpo, lasi la hello yo, gate abangke, ya, arlo lutpo, lasi lut nang kadokave ta. Nanglang dom non, non, de, arlo lut do, de yo. Lasi nanglang non kadokave ta. Lasi nanglang dom non kadokave ta. Ya, arlo lut ado. Non arlo nanglut cheng kechengsi ketheklong stage dak ke dak do. Longmil cheng chatai. Dak abang Longmil cheng chatai do hula tartan ke. Lapen lapu abang pulo abangke. Lapu abangke, adon duri do abangke. Hula dak arlo abangke Sengmil cheng chatai do. Lasi penap abang rong ketong abang laso aphi rong si nangtum theklongpo rong ketong abangke. Lasi kadokave ta nanglang non hala non bonai bom nang ho, 50 years pu non bonai bom nang. Lasi non itum pu an dam nang ho, nanglang non kadokave ta dak sikdang bomlo hala sound system pen ne. Lasi pu non dampo. Langmevek an yo angsong ta. Ajo dirang hante light turi ri turu rui langmepik yo non daksi do yo. Yo guys, non abangke dak cheleng thepai adung si dolo yo. Adung abang yo non la drone pangjarpo. Hapu arlo an di nangpaklangpo yo. Lasi non pu Tripurti kehai pen non ada sitting bonai bomlo yo. Oh, pangjar iphan yo, guys. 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 Ala pangjar pu guys. Guys. Lapen pu pu do yo. Itum guys. Itum an yo. Non nanglang non hapu an si pangjarpo yo. Ingchengpik dai. Ingcheng. Guys, non abangke vangbom vangbom pen, ya. So, adim along shoot ya, department expedition, so, adim along shoot pon non abangke kadokave ta nanglang non lasi pu dambom. Lasi non nangkejapon ya atum abangke pusi dolaplo ya. Lake daksi dolaplo ya. Lake. Pini ke kecheng sai te do. Non si bonai lok nangbom. Non dak pensi arlo abangke dut longle terang pusi mo nanglitum le lang-ik rong on mo a-KYF nangdun husi. Lasi non abangke bonai bom nang mati di. Lasi dut no pe dikdar detpo, disturb detpo atum ha. Lasi dak abang kopi pisi doma dak dolaplo. Mir pen dang lok yo. Nahai ke. Langmevek. Lalo, lalo, lalo. Longbi chidu stage ke. Dak ke non si bonai dolang yo. Inghan sai te do. Non si bonai doklang dak abang. Dak ke sok chidi do, sok e ye dem yo. Non si bonai doklang ho lake. La sok chidi ta van do. Adim abangke. Anke ladak abang lo pute, dak abangke han ke-e adim yo. Non ketheklong bom abangke phulkobi do. Halahai ke. Phulkobi ta do, bandhakobi ta do, hanjang dolaplo dak. Yo. Dak abangke ya. Puno thu abangke ajat thisiri ke-e adim lo ya. Elaplo dak abangke sok ta e lo ya. Non na festival sek asang lang ta to chahai. Non si ilok na. Lasi do. Dak. Lapu anta pini bomlo. Dak abangke Public Worker Department ta ya. Dak abangke adim. Non dak department arlo nanglut chok abangke ekta crack jack amonit thebong lo lasi. Laso amonit aphan nangpaklang pamingkap lasi nangtum ta nanghak dak kevang pen masi. Lasi jo non nangpaklang apo lahelo. Dak nuru ta dolo. Pen piyas ta dolo. Amonit masi lahelo ya. Lapen non pu arlo ta langme-ik dang ya. Masi. Ya, lahelo. Arlo tangpo dot toy, arlo tangpo dak tang dun pa. Ya, dak. Anta. Lake drone kethe lo dak abangke, netum pangjar ver ti drone kethe lo dak basi dokok lo. Ya. Lapu ke Karbi ahan side ke ya. Lake. Dak abang kopi asok si nai mat dolaplo. Lake mir pon dolaplo. Lapen lapu theso narikol sop pon dolaplo ya. Dak abangke pipi lo kedo Karbi atum ahormu side lo dak abangke. Lapen jangmir lo. Ya. Amen chinine ato lasi nangtum le nang comment along nangpachininon dak abang dolaplo pisi doma lasi dak abangke bongkrok lo ya. Ya. Abangke bonghom. Ya, hala ke. Dolap. Lasi non dak abangke arlo si lo ya. Ato itang tang. Guys, non abangke dak department arlo dak forest atum a-department along si non abangke dolo, lasi lapu arlo tu langsun do pusi pu waterfalls, lasi non nang nangpon tum la yo pu, non si dambomlo. Waterfalls nang nangpon. Yo, non si dambom. Lapu yo. Sedina. Non dak pi hem lapu dak. Anke. Waterfalls do koson lo? Waterfalls do pu abidang bo. Yo. Non si solam lo abang waterfalls abang si nangpaklang pu ya do. Mo next scene along si nangtum thek pu abangke. Lasi jo non. Abang si dambomlo. Dak nang utok kan ya, lapu teke do. Teke ke ladak do. Waterfalls ke non si bonai lo kan, adim abangke. Ya. Lapen na, so lo kan, pen. Lake forest department di, lasi forest atum ahormu ke dak dolaplo, isi atum a-safety na, event no. Non si bonai lo kan, tangte chot dak. Ruben Dairy ke nang dia lo ya. Sarpi hai. Kelang lo lo langmepik dei, penang ke. Lang am sulang itu. Nah, to, ne pai lang pakapo. Dak abang yo paklang po lake. Oh, kan do ya. Nah, lake. Snake ta do, phirui. Nah, lake. Pu lam an. Guys, non abangke dak Department of School Education pu adim non dut ko kado itang dan non yo. Nangpaklang lapu lahai halo yo. Lake education atum meet ne ano yo si non dak nangdun lo si nangpaklang pameka pu yo. Lake school atum ano yo. Student kado. Dak abangke Department of, pilo ha, Tourism. Dak abangke ya. Bongkrok si tan dak abangke pahari bongkrok. Lam abangke dak dom. Non dak lut po yo kadokave ta kelutji side le do. Yo, hala pilo lake. Chainong, chainong. Aadhaar card do yo, chainong hala ke lang lake. Aadhaar card do yo. Patari. Yo. Ada hakar do lake. Langmepik an yo, dak ke selfie point lo, non si tang kechot ang mati tang. Non abang ke pu naso si dampo netum abang ke. Dambom, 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 ko konat tame le ne. Non si dambom langmepik an guys. Agen le long si bichon ni bolo. Pu kedam atum an nangpaklang pote ho kadokave ta. Yo, pu kedam atum an ye pu phli do lap lo yo. Bang phli do ta, ne phi ta. Tripurti hapu si do yo. Yo. Nani lo, ho la ke yo. Itum bang hapu vlog sunai bom ta. De. Kardom. Sertalin aningkan ke itum kadokave ta chinilo je non pini aningkan abang ke, aphrang aningkan ke, February si pado mati di. 15 to 19, non phrang abang ke, 12 to 19. 19. Nerkep ansi pado lo. So, bang mane itum, kam keklem kepangcheng ladak, tarik 18 pen lo. Chepaduk pikpik lo. Oh, December tarik 18 pen itum ladak kam klem hedi. Si non lahai kadokave ke bang, construction committee atum nangsemar pi-et lo. Si non abang ke netum akam abang ke latum aphan form kipen chenglok la room rent ke, kedengdun hedi. Lahai lo. Pini labangso Sertalin aningkan, pini aningkan abang ke netum ta kadokave ta, ning arongpik an mane la keklem kedam aningkan phokep kepleng ke. Mane kadokave ta ning arong phru lo mati di. Kalang lo. Si, non itum, laso akam keklem kecheng pen non an sita methang akesung ave, kadokave atum ta nangcherap nangchetongdun-o. Lapen labangso Sertalin aningkan neli convener ahin pen ning kethepar, do labang ke mane mesen pen chunponji lapen ke kadokave ta mane aning klarsap pen aning arong chepidun thekpo pu abang si ante, mathadamlo. Lapen, itum laso Sertalin aningkan itum ke neli celebration committee along ta do, pen ke non la sub committee convener lo. Lahai kadokave kachingvai chingsai ateng pulo tangte itum penang an ladak, mane pirthe adang along setame, chethangji. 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 Si labang ke itum la, ladak, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kematha mate alangli laso, keklem kedam along abidi sore idea samatha kepipon ajoksi penang an mane kadokave ta la non itum theklonglo alon dojot pen President of India ta vangji lapen ke, ladak kelun kekan ini ke, ilitum competition sitame penap pen abang ke penap ke pini reception lo penap pen abang ke program dopo mati di lahai competition kadokave ta, mesen ko pusi mathadamlo. Choro lo ante. Kadokave ta cherap chetongdunbom lonang un an ke lapen penang aningkan ke mesen me-et pen pachundun lonang. Kardom. Kardom. Non abang ke vangbom vangbom pen penang ke ilong adim break dak adim do lasi nangtum aphan nangpaklangpon non abang dak do. Children Park ko. KYF 2024. Non abang ke dak dolo adim abang ke. Lake penang ke break dak adim dak abang ke. Nangpaklangpon makeup po. Arlo abang dodong la. Lake. Lasi non nongve pen te ingki thai po. Osomar atum aphan pajui adim. Lasi kadokave ta jongsi osomar atum aphan pajuiji pulote adim abang ke neli nangthan dakpo. Helipad kedam, arlo tangthu lo ladak helipad adung mati. La Children Park ta dolo. Lasi kadokave ta nanglangbomnon lapu pensi vangpo kevang abang ke. To, dak abang ke market area lo, market place. Lasi non dak dut tangthu nathu ya. Nang vang bom angbong pen dak arnisi het lang, laso lang ke Sertali, laso adim hajir nang ke dak statue do lapen ke. Rong Kathar. Lekhi bang dek nang dak. Statue do dak, laso adim do non apotang kapot pen la auditorium arlo ni do sitame, athengno nangpatang pin kadori anta. Lapen ladak auditorium along drone shots tame nangtum aphan nangpaklang, drone shots tame non pa, ni alom so phio te theklong phit pon, non abang ke nangpaklangpo kadokave ta, hem athengno masi jo. Lahelo jo. Lake auditorium hall. Lahelo. Nang ke vang bom angbong pen dak Karbi Hemtun City nang itu ko. Non abang ke arju dukpo. Jo, lahelo, non daksi arju pon itum Karbi Hemtun dampo. Jo. Security guard juga ya. Chethan chethan. Karbi Hemtun angsong dulu ya namanya. Masih kadokave ta dak dulu ya. Non abang ke dak Team Somar Rong Ro Park along si dampo, Children Park. Lasi arlo nanglak non kadokave ta. Wah, ya. Arlo abang ke dut lo ya. Ya. Lasi jo dak itu non abang ke. Nah, dak Children Park along si do. Nah. Pu van ta. Do. Ya. Nah, dak market dopo jo penang ke. Ya. Market side de hai ta. Dak abang Jamdi Thong aso do. Akethe abang langji pute non malom sup te. Akethe ta paklangpo lasi kadokave ta nanglangdun thon na, kecheng pen jut an, lasi jo dak abang ke. Diphu Medicare Board dak Medicare atum pen na. Abang ke dak Children Park pen nangsun-et non dak abang ke nangpaklang ko makeup po Sky Train. Okay. Sky Train non dak abang ke. Lasi kadokave ta nanglang non dak Sky Train along pine dak a-stage do, a-stage amen nang pine dak non nangpaklangpo. Ne ta ching dak ke dak Sky Train abang ke. Kopi a-stage ni non nangpaklang ko makeup po kadokave ta nanglang non. A-stage men ave. Nake non dak laso stage amen abang ave ye. Alam abang ke dak abang ke amen ave a-stage po. Ya. Sertali na sengkan KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lasi pining aningkan abang ke ilitum ning karong nai asengkan lo athema ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke ningkan phokep kepleng. Lasi lapuson ningkan phokep kepleng along abang ke ilitum dak abang ke Departmental Exhibition Subcommittee ahin pen ilitum kadokave a-members do-an ta nelitum do, dolo, sitame kevang ave ta dolang. Puvoiphit sitame nelitum seng cheparong ke lahelo. Ilitum mesen me-et pen ilitum non pini krehini arni abang ke ilitum abang ke January krehini pensi ilitum abang ke pini reception pangchenglo. Ni nerkep an pedoji mo, 19 an lasi laso angbong mesen me-et pen labangso Riso Nimso Rong Aje abangke kepachundunji aphan bangphutin Karbi akhei mate itum ajutang juba kachinghon arat do-an abangke cherap cheto nangpo. Lapen ke ilitum dak keklemdunji atum an sitame cherap chetodun pen kepachun kepamesenji aphan ladak arong aje, arong alon Taralangso, labangso jutang aklam abangke ilitum abangke ansose ilitum pini labangso ajutang ansose paklar ponji aphan bangphutin sitame ilitum kepachun ponji aphansi bor-idun nangji, lasonsi neli abang choningri. Athema ilitum labangso Karbi Cultural Society ahin pen aningkanvang labangso ajutang jubat labangso kepachun ponji aphan kabor-i along ilitum bangphutin chetodun nang pusi ilitum labangso committee pen tame ilitum abangke ning aklong pen ilitum chedondunlo. Lapen labangso pini pen la ni nerkep angbong mesen me-et pen kepachun ponji aphansi bangphutin ilitum ladak kedo-an mate Karbi Anglong pen angtan arat atum an kevang itum along arong alon nangpidunji atum aphan an mate mesen me-et pen itum welcome pinangpo. Lapen ke kejut arni an itum arjap thip pen itum kepachun ponji aphansi nelitum bangphutin ap tame itum abangke pini pen itum arjap thiplo. Pachun chetik nelitum bor-i ponpo. Lapen ansose paklar ponji aphan Karbi akhei jutang jubat ansose pangtang ponji aphansi bangphutin ta bor-ilo nang pusi neli ahin pen choningri. Kardom. Bom vangbom pen dak Rongbong Recho pu artu adim alongsi dolo, ladak nangpaklangpo. Parnisi kangpu arni ta nanglang lo, sut abangke hedi, kangpu menang masi dodong dolo, non abangke ladak, okay. Asi nangpaklang hume kapo la. Asi non hadak angsong ta dampo si kadokave ta nanglang thorna. Ya, daksi dolaplo ya. Ya. Bas ne, oh. Lang dei. Ne tip dak charting pu dak angsong ya. Non abang dak angsong do, Jamri Thong angsong do ya. Ya guys ya. Angsong do ya. Oh, pu dak isun dim do ya. Okay. Ya angsong do ya. Pu nangpaklang. Yo. Lasi nangtum aphan kadokave ta laso angkang non hadi drone shot me nangpaklangpo, lasi kadokave ta lang non drone shot nangpaklangpo non. Lasi kadokave ta drone shot nang dan ta drone shot. Ke Nothengpi alongsi dolo. Alam abang non ticket counter enbomlo ticket di. Lasi non abang kejutpo entry pu mati di. Lasi non dak Nothengpi along area ta nangtum aphan drone shot nangpaklangpo, lasi kadokave ta kecheng pen jut nang drone shot si nangpaklangpo. Yo, ladak compound an ke non nangpaklangpo. Yo. Lasi non lutpo arlo ta, lasi nang non arlo ta chudhu ekta ke nangpaklang arlo ekta vlog song. Lasi non ako nangpaklang kom ekta pon non abang ke angton do lama sih. Lasi lagi. Yo. Hapu Doctor Rublin Rongpipi si, Rublin Dairy si itum aphan ke pini ke offer pen ticket nangnam pidun. Non dak dak. Non abang kejut do ya. Ticket pinu karni. Lut do neke. Yo. La, hello, nang arlu, hello ya. Yo. Daksi do do ya, adim abang ya. Drone shot nangpaklangpo non madam sop yute. Ke arlo nangle-etlo yo, dak Nothengpi arlo si dolo alam abang ke, non abang ke. Lasi nangpaklang lapu pu bisi do ma dak, nanglang non kadokave ta. Yo. Angton ladak si dolaplo yo. Na, okay. Actually, alam abang ke ne parni sita nangdut-etlo. Amatsi halaso abang ke ninuvet amatsi hadi. Halaso abang ke bonai u, dak non abang ke. Amonit dopiklo yo nangpaklang lapu yo. Amatsi. Yo. Daksi dolo. Neli ke MST pulo. Oh, MST Vlogs, lasi kadokave ta support non, Karbi Hijan di. Oh. Support serai nangpo. Lasi jo non dak kadokave ta nang channel nang hanta. Neli channel amen Tisso Vlogs lo. Tisso Vlogs. Oh, kadokave ta support nangpo. Karbi Hijan support serai nangpo kadokave ta. Lasi nangpaklangpo jo. Lake kadokave ta chinilo, laso apot abang ke. Traditional do, Karbi atum, hala, hedi, dang lo, nangthan thakthak lo. Lake, dak toktan ya. Ya. Oke, di dak pen masi arlo, angsong na arlo phitpo, lasi kadokave ta nang, no? Angsong hedi, yo, dang phit an guys, yo. Non angsong. Oh, nanglang lo. Konat pensi kang nang? Neli men, neli ke Bilansing Kro, Langlokso Center, Langlokso pensi. Langlokso pen di. Oh, nang. Laso aphansi kang lo di ta. Langlokso. Nangli aphansi kang lo di. Oh, mesen lo. Nangtum nang kang ma? Oh, itum ke la jas atum agrum lo. Oh, jas atum. Hambi Pathu ajas lo. Hambi Pathu ajas. Ningkan 30 kepathu lo. Oh, ajas lo. Loren Rongpi. Loren Rongpi. Chongching nang lo ajas lo. Oh. Kalang di. Nang di ta kalang lo ma? Nang di ta kalang lo. Arong mai konat pen ne? Arong, Langlokso kaya Kramsa arong. Langlokso di. Kadokave ta isi gada arong lo bo. Oh, Langlokso side lo. La alanglitum abang ke jas atum lo pu. Ladak angton dolap lo. Jas side lo. Jas side lo di. Guys, non abang ke angsong nangde-etlo ya. Alam abang ke angsong hedi, yo, nangde-etlo. Langmepik an yo. Oh, pun tu arni touring ma hedi. Yo, non abang ke dak angsong hedi lo. Oh. Langmepik an guys. Non ako angsong. Ja, ha angsong sipai dampo de pu ho. Angsong sipai. Da, dun bom. Lasi non kedamlo yo angsong. Nanglang non kadokave ta. Parni si neke dak angsong kevang lima titi ha. Non dak angsong to nang de. Alo, alo, alo. Alo, alo di. Ta, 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 ban ta me. Dan dak kevang nang ta kutu lo. Ya. Dak pon dang si char plot dang ya. Hu, pu ani hu. Ding lang ni pik ha lake pamu. Achedeng thipai do. Nangtum aphan. Kejang nang tang thai po chedeng thipai. Hu, lahai do. Masi ya. Dak hello ya. Hu, pu an ta ya. Dang bang dovek an. Pini a-vlog abang ke nanglitum aphan pini abang ke ansi dang mahi pajut choklo, lasi kedam lake dampo, lasi kadokave ta kecheng pen jut nang thipot. Ko next video de ako chetong nang penap abang ke rong ketong. Rong ketong a-video si nangtum aphan penap abang ke nangpatang po, kadokave ta kecheng pen jut nang thipot. Dome thakme, kurvangthu.